Ошо көндәрдә күренекле журналист һәм язучы, педагог һәм әдәбият белгесе Салават Юлаев эшмәкәрлеген өйрәнүче галим Мирас Иделбаев үзенең 75 яшен билгеләнә. Һаумыгыз. Эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Иштанова, программабызның кунагы филология фәннәре докторы Салават Юлаев ордены кавалеры Мирас Иделбаев. Мирас Хамзович, һаумыгыз. Һаумыгыз. Тәүсиратта һеҙҙе ғүмер байрамығыҙ менән ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ. Һаулыҡ һәм яңы ижади уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт, рәхмәт. Мирас Хамзович, хәҙер һеҙҙе экрандан күреүсе телевидение һәм радио журналисттары, республиканың төрлө мәктәптәрендә эшләгән башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусылары, хатта ҡайһы бер ғалимдар, аспиранттар һеҙҙе үҙенең уҡытыусыһы тип иҫәпләй. Ә һеҙ үҙегеҙ кемде уҡытыусығыҙ дип иҫәпләйһегеҙ? Мәктәптәге уҡытыусыларҙың береһе бына министр булып эшләне Сәбилә Ғәзизовна Сөләймәнова. Шуның беренсе һанлы интернатта уҡыған ваҡытта әҙәбиәттән уҡытты беҙҙе Сажда Хәмәтйәр ҡыҙы Зайлалова. Ғөмүмән ул интернаттағы һәр бер уҡытыусы беҙҙең күңелгә яҡын. Ниндәй генә предмет булмаған, улар беҙгә һеңдергәнсә бирергә тырыштылар. Аларҙы һанап бөтөү мөмкин түгел, ҡыҙғанса ҡаршы. Ә шулай да кемдең йоғонтоһо һеҙгә нығыраҡ булды, көслөрәк булды? Фән донъяһына һеҙҙе ылыҡтырҙы? Унан тыш бит инде аспирантурала уҡырға тура килде. Минең ғилми етәксем Ғайса Хөсәйенов булды. Һәм бына ул аспирант саҡта һәм хатта аҙаҡтан докторлыҡ диссертация яҙған ваҡытта ла йүнәлеш биреп ебәрҙе. Хәл иткес йүнәлеш биреп ебәрҙе тип әйтергә мөмкин. Тимәк, фәнгә ылыҡтырыусы кеше һеҙҙе ул Ғайса Хөсәйенов? Әлбиттә. Һеҙ үҙегеҙҙең ижад юлығыҙҙы журналистиканан башлап ебәргәнһегеҙ, Сибайҙа эшләгәнһегеҙ. Фәнгә нисек килдегеҙ? Студент саҡта теге йәш кеше хыял менән туп-тулы була бит инде. Хатта ҡайҙа ташланырға ла белмәй. Уҡыуҙы бөткәс, Сибай зонаһына үҙ хәбәрсе итеп бирҙеләр. Анда 4-5 район, Урал, Аръяғы райондары, Сибайҙа йәшәйһең, һәм шунан йөрөп райондарҙа, ауылдарҙа материалдар ебәрә торғайным. Фәнгә ҡасан килдегеҙ? Шунан һуң инде был эште татып ҡарағас, бит, фән һаман күңелдә теге өйкә бирә бит инде күңелдә, киләсәкте уйлайһың бит инде. Шунан нәйтә башланым инде. Фикер төйнәйһең, нимәлер өйрәнәһең, күрәһең һәм шуны сынап та ниндәйҙер ғилми хеҙмәт итеп баҫтырғыла киләдер моға. Мөрәжәғәт иттем аспирантураға. Ул ваҡытта аспирантура бик һирәк була торғайны. Университетта бер нисә йылға берәү. Һәм тарих тел һәм әҙәбиәт институтында. Бәхеткә ҡаршы, мине хатта Ғайсағай, әлеге Ғайсағай үҙе саҡырып, бына шул нигә хатта ул урынға Гөлфиә Аннағолна Юнысова, минең йәмәғәтем уға тип бирелгән инде ул. Шан Ғайсағай етәксе булырға тейешне. Ә минең мәктәп директоры Аслаев ағай, Төхфәт Хәлим улы, Ғайсағайды теге күндергән. Гөлфиә шағирә, ул үҙе шул шиғриәт менән булышын, ул анда алға китәсәк, Мирас ғилем өлкәһенә алығыҙ тип. Урын бар, юғыһә теге аҙаҡтан ҡасан була ул әле тип. Шунан икебеҙ ҙә алып барып, һөйләшеп, ризалаштырып, мине алды инде. Әҙерәк белем туплағас, тәжрибә туплағас, студенттарға еткерергә килә бит инде. Бигерәк тә беҙ институтта боронғо әҙәбиәтте ныҡлап өйрәндек. Шул диссертация темалары ла булды бит инде. Һәм шуларҙы студенттарға еткереү теләге килеп сыҡҡайны. Мына хәҙер инде ошо көнгә тиклем ошо уҡыу йорто минең тыуған йорт булып һанала. Һеҙ бына сынлап та байтаҡ йылдар Башҡорт дәүләт университетының шул факультетында күп журналисттарҙы, уҡытыусыларҙы әҙерләгән факультетта эшләйһегеҙ. Һәм бына беҙ был курста, әлбиттә, һеҙҙең ауыҙ тел әҙәбиәте тигән лекцияларығыҙҙы тыңлай торғайныҡ. Уҡыған саҡта, студент саҡта ул нисектер шулай булырға тейешме ҡабул ителә, ауыҙ тел әҙәбиәте тип уҡыйһың. Әммә айырмаһы баҡһаң төптән етди икән. Сөнки бар ауыҙ тел ижады һәм бар ауыҙ тел әҙәбиәте. Беҙ ҡубайырҙарҙы халыҡ ижады тип күреп күнеккәнбеҙ, әммә һеҙ уларҙың авторҙарын тапҡанһығыҙ һәм фән донъяһына еткергәнһегеҙ. Фән донъяһы һеҙҙең бындай асышты нисек ҡабул итте? Бына шул диссертация темаһын яҡлаған ваҡытта, һайлаған ваҡытта, мин шулай уҡ кәңәш һорап Ғайсағайға бардым. Хәҙерге әҙәбиәт буйынса, йәки теория буйынса яҡларға ла мөмкин бит инде, ул еңелерәк байтаҡ. Халыҡ ижады буйынса инде ул ваҡытта бик күп белгестәр, шәп белгестәр бар ине. Сөләймәнов Әхмәт ағай, һәм башҡалар. Шуға күрә бына сәсәндәр ижады ныҡлап өйрәнелмәгәйне. Сәсәндәрҙең исемдәре билдәле, импровизациялары билдәле.
ул дөнья кимәлендә ундай күренеште авыл тел әдәбияты бирүтәләр. Һәм шуны тема итеп миңа тәкъдим иткәйне. Эшләргә туры килде инде. Тәүдә өйрәндем. Ул гомумән дөньяланы исәк нидә урында баккан бик күп илдәрдә, урта булатларда, унан алда һәм менә һуңгы елларга тәклим ул күренеш булган. Ул әлбәттә вакытлы күренеш. Инде язма әдәбият ныклап үсешкәс ул яйлап барыр төшеп калай. Шул менә язма әдәбиятка үзенең урынын бирә дип әйтәләр. Яйлап үзенең урынын бирә. Оның менә Башкортстан ерлегенә караган вакытта, ерлегендә караган вакытта уларның сәсәндәрдән укучылары, тыңлаучылары ябай халык. Алар һәрбере әйтәйек, нидә укып, теге мәдрәсәлә яки мәктәп дип аталган башлангыч уку йорты, шунда укыһалар, гарәп язмаһын һәйбәт белһәләр, бүтән теге төрки дөньяһындагы әдәбиятты укуы барыбер еңел булмаган. Чөнки анда гарәп, фарсы һүзләр белән аралашкан бит инде. Ондай белгечләребез безнең ушул ягына Урта Азия яктарына, хатта чит илдәргә барып, зур белем алып, ондай теге шул белгечләребез дә булган. Бик күп булган аралар. Улар инде уларның теге өйрәнә торган өлкәһе язма әдәбият, халыктың төп инде авыз асып тыңлай торган сәсәндәр иҗады. Һәм бына ошо сәсәндәр иҗадын һез ентекләп, төпләп, өйрәнеп, күп мәгълүмат туплаганыгыз, бәлки һәр урында ничектер уны халыкка yetkерү максатыннан да ошо Идел йорт романдары язылгандар безнең бүген өстәлдә ята. Шулай бит. Уның берничә ел элек беренче китабы сыккайны, һәм бына әле күзәтеп барам, быел Агыйделдә икенче китабы сыга, һәм айрым китап булып та сыккан. Димәк, бул роман дилогия, шулай бит. Һәм ул да бына ошо әдәбияттың 15-16 бот осорына арналган. Тәүдә әйтергә кирәк, бына шул инде авыл тел әдәбияты буенча диссертация яклагас, инде Башкорт дәүләт университетында ошо ике шул һүз сәнгатенең юнәлеше фольклор менән язма әдәбият тип кенә беләйнек бит инде. Студентларга әйткергә кирәк, авыл тел әдәбияты типтә, уны ла белергә тиештәр. Күп мәсәләләр бар, әйбәт. Булган. Шуларның иҗадын yetkергә кирәк. Мана шул авыл тел әдәбияты дип. Нигә алар шигърият, авыл тел шигърияты. Шуңа күрә шундай тәкъдим булды инде, без буны укучыларга, студентларга айрым курс итеп укыйк дип. Мен шуның курстың лекцияларын яздым, тәүге елларда укыттым дип әйтәгәндә, адак менә хәзер традициягә әйләнеп китте. Бүтән вузлар электрик алды бит безнең Башкортстандагы. Шулай итеп бер предмет булып таралып китте. Менә шулай булгас, уга дәреслекләрендә язырга туры килде. Шуның христианияны эшләргә туры килде. Мин монда алып килмәгәнмен. Бүгенге көнгә тиклем безнең көндәргә килеп иткән яраудар һәм сәсәндәрдән, яраудар сәсәндәрдән алда булган авыл тел иҗатчылары. Сәсәндәр инде шуларның традицияһын дәвам итеп алып китүчеләр. Шуларның бөтенләйгә дә бүгенге көнгә тиклем килеп иткән импровизацияларын туплап, туп-тулы итеп яйынтык итеп сыгардым. Ул bir kitap atala dərəslik nigidində monografия борынгынан аманат дип атала. Бұл христиания тыңлағы хедиемәгәт. Ул Копайырдан алынган юлдар инде. Шуның инде уларның һәрбер шәхес булган бит. Кайының гына алып карама. Улар беренчедән һәрбер тиерлек укый яза белгән. Бик һәйбәт, грамотал булгандар. Халыкка бар үзләренең теге күңелендәге талантты ана шулай халыксан тел менән yetkергә тырышкандар. Бана еренсә генә Алла инде ярлык аттандан чыккан, бик укый алмаган инде, калганын кемегенә алып карама, шул хәтлем грамоталы булгандар. Улар хатта бына ил башлыктарына, ыру башлыктарына кәңәшләр биргәндәр. Улардан югарырак шәхес булып ханалгандар. Халык арасында иң абруйлы кешеләр. Мәсәлән, Кубагыш Сәсән. Бу һезнең романыгызның герое шулай бит. Кубагыш Сәсән 16-нчы буаттың урталарында ана шул иҗады сәскә аткан шәхес, кызганса каршы улар уның импровизацияларын күбе фольклорлашкан, әмма үзенең исеменнән килеп биткәндәре бернисә генә, һәм уның турында мәгълүмат та бик күп түгел. Борангыловтың бернисә теге язмаһы бар, һәм легенда риваяттар хакланган инде. Һәм бу барлык мәгълүматларда архивтардан эзләп, бuna ошондой Кубагыш Сәсәннең образын булдырган китаптарыгызда шулай бит. Салават, без Салават эшмәкәрлеген ентекле өйрәнгән галим дип беләбез. Уның темаман касан ничек кызыксынып киттегез?
16 буат, 15 буат, 16 буат материалдарын архивтардан табу еңел түгел кылган сагар. Бик әз улар. Бана 12 буат. Якындагына? Туп-тулы якындагына. Анда Башкортстанга кагылышлы шул хәтлем мәгълүматлар күп. Тарихчыларга йөзеп эшләргә мөмкинлек бар дип әйтәм. Салаватка килү шулай инде Гайсага үз тема тәкъдим иткән иде. Кандидатлык диссертациясы. Şu bir şecerler boyunca bir tağın boronga әдәбияттан bir tema Salavat iradetini bitindi. Salavatın yete şiir bildelini ol vaqtda. Әмин теге яшьлек битинде кандидатлык диссертация килеп чыгарык материал бармы, юкмы? Салават денем битинде. Адактан эзленергә туры килде. Шунан теге ижады буенча якланды, адактан инде яклагандан соң бүтән материалларда кытыкындыра битинде. Гомумән уны ул шәхесте нык итеп өйрәнергә кирәк. Шуның күп нәмәләрде инде тапкас, бuna шул әлеге Юла-юлы Салават дигән китапта язарга туры килде. Һәм ул китапта шулай ук документаль роман дип исәпләнә, һәм онда шулай ук фундаменталь белем бирелә. Һез бүген Башкы дәүләт университетында кабаттан тергеҙелгән диссертацион совет ағзаһы булып торагыз. Бына ошондай Гайса Хөсәйнов, Мирас Иделбаевтың дәвамын алып барырлык, һеҙҙең эштәрегеҙҙә дәвам итерлек йәш галимдар бармы? Яшь галимдар безгә килә тора. Бына biz эшләй башлаган вакытта революцияга тикмәгә әдәбият менән бер ике генә кешеник без Гыйният Сафиуллович, Мунафин һәм мин. Шуның алактан уларга төрле темалар биреп, аспирантларга кандидатлык диссертациялар яклатып, тотыш кафедра безнең хәзер яшьтәр. Без инде улгайдык, шул кафедраны, ул кафедра хатта заманында бурынгы әдәбият кафедраһы дип аталды. Менә һуңгы елларда гына студентлар әдәби башлагас, кириннән ике кафедраны бергә куштылар да, ләкин ул предмет алып барыла бит инде ныклап. Һәм иң мөһиме якларлык хезмәттәр бармы? Якларлык хезмәттәр дә ул инде туп-тулы дип әйтергә кирәк. Якларлык һәм бuna яклагандар күп кенә бит инде. Берәм безнең кадрларыбыз үсә бара. Бұл бик ыңғай һәйбәт күренеш. Шулай булһан артабанда безнең башкорт әдәбияты һәм башкорт теле сынап та ентекле эзләнүләрдә көткән зур фәнни дөнья шулай бит. Әңгәмәгез өчен һеҙгә зур рәхмәт. Тагы бер тапкыр һеҙҙе ғүмер байрагы менән котлайбыҙ. Һеҙгә һаулык һәм илһамлы ижад теләйбеҙ. Зур рәхмәт. Һеҙгә яңы ел менән. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияла филология фәннәре докторы, язучы һәм галим Салават Юлаев ордены кавалеры Мирас Иделбаев булды. Игътибарыгызга рәхмәт. Һау булыгыз.